Ze zbioru liczb od 1 do 11 wybieramy losowo jedną liczbę. Liczba p jest prawdopodobieństwem wylosowania liczby podzielnej przez 2 lub przez 3. Musimy stwierdzić, która z odpowiedzi A, B, C czy D jest w tej sytuacji prawdziwa. Żeby to zrobić, obliczymy po prostu prawdopodobieństwo p. Oczywiście p jest równe liczbie liczb podzielnych przez 2 lub przez 3 do liczby wszystkich liczb w naszym zbiorze liczb naturalnych od 1 do 11. Czyli, jakie mamy liczby podzielne przez 2 lub przez 3? Oczywiście tymi liczbami są kolejno 2, 3, 4, 6, 8, 9 oraz 10, no a wszystkich możliwych liczb w naszym zbiorze jest 11. Zatem liczymy, ile liczb mamy w liczniku. Jest ich 7, a w mianowniku mamy liczb 11. No i to jest nasze prawdopodobieństwo. 7 jedenastych, czyli odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź C.